الهدي بعلوم الدار آمين. Amin. Bila angkon ucapan selamat kelahiran dan menjawab ucapan tersebut. Syukran. Disunatkan untuk memberikan ucapan selamat kepada orang yang baru mendapatkan anak. Para sahabat kami mengatakan disunatkan untuk mengucapkan selamat dengan ucapan yang diriwayatkan daripada Al-Husain radhiyallahu anhu bahawa dia mengajar ucapan selamat kepada seseorang. Dia katakan, ucapkanlah barakallahu laka fil mawhubi laka wa syakartal wahib wa balagha ashuddah wa ruzikta birrahu. Artinya, semoga Allah memberkatimu pada anak yang diberikan kepadamu dan engkau bersyukur kepada zat yang memberi, dan semoga dia dewasa lalu engkau mendapat rezeki berupa baktinya. Disunatkan juga untuk menjawab ucapan tersebut dengan mengucapkan barakallahu laka wa baraka alayka wa jazakallahu khaira wa razaqakallahu mislah wa ajzala thawabak. Artinya, semoga Allah memberkatimu dan memberkati atas apa yang engkau lakukan. Semoga Allah memberikan balasan yang baik buatmu dan memberimu rezeki sepertinya serta membesarkan pahala. Aduh, kita belum. Kita babu bayanu ahabbul asma ila Allah azza wa jalla. Bab sebelumnya, sebelum bab tahniah. Nama yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Kami riwayatkan di dalam sahih Muslim daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, inna ahabba asma'ikum ila Allah azza wa jalla Abdullah wa Abdul Rahman. Artinya, sesungguhnya nama-nama kamu yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Abdullah dan Abdul Rahman. Kami riwayatkan di dalam sahih Al-Bukhari dan sahih Muslim daripada Jabir radhiyallahu anhu, dia berkata, ada seseorang yang baru mempunyai bayi dan dia namakan Al-Qasim. Kami katakan kepadanya, kami tidak akan menggelarmu Abdul Qasim, tidak ada kemuliaan apapun. Nabi SAW diberitahu akan hal itu dan baginda SAW bersabda, Sammi ibnaka Abdul Rahman. Artinya, namakan anakmu Abdul Rahman. Kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Dawud, Sunan An-Nasai dan selainnya daripada Abu Wahib Al-Jushami, salah seorang sahabat radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, tasammau bi asma'il anbiya wa ahabbul asma'i ila Allah ta'ala Abdullah wa Abdul Rahman wa asdaquha Harith wa Hammam wa akbahuma Harbun wa Murradu. Artinya, gunalah nama-nama para nabi. Nabi yang paling dicintai Allah adalah Abdullah, iaitu hamba Allah, dan Abdul Rahman, hamba zat yang maha pengasih. Nama yang paling jujur adalah Harith, pekerja, dan Hammam, orang yang memiliki cita-cita dalam hidup. Nama yang paling buruk adalah Harb, perang, dan Murrah, tadi. Ada seperti mana kita jelaskan sebelum ini ya. Sebaik-baik nama yang ada nisbah ubudiyah, pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya di sini ingin dijelaskan bahawa seseorang bila memberi nama hendaklah memiliki niat yang baik, harapan yang baik, maksud yang baik pada nama. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah suka memberi nama. Hatta kepada keledainya diberi nama, pada kudanya diberi nama, pada serbannya diberi nama. Nama serbannya Nabi namanya As-Sahab katanya. Kemudian nama pedangnya Nabi nama Zulfiqar contohnya. Atau ada satu pedang namanya pedang Al-Aun, artinya yang membantu. Gambaran kepada kekuatan dan juga manfaat yang baik pada sesuatu yang diberi nama dengan nama yang baik. Baginda Rasulullah ketika bermusafir dan ingin singgah di satu tempat, lalu Nabi tanya, di tempat apa namanya? Masa diberitahu namanya, nama daerah itu nama yang kurang elok namanya, maka Nabi tak singgah di situ. Nabi sambung perjalanan cari tempat yang namanya elok. Apa sebab? Sebab Nabi menyimpan harapan yang baik pada nama yang baik. Oleh sebab yang demikian, setiap kali kita ingin memberi nama, baik itu nama anak, nama jalan, ya kan, atau nama madrasah, atau nama katalah kita dalam rumah kita nak beri nama bilik, kita di rumah ada sekian bilik, okey, kita nak bagi nama bilik tu. Beri nama yang baik karena ada tujuan dan matlamat yang baik. Maka dengan niat dan harapan itu insya-Allah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala harapan yang baik seperti yang kita niatkan.
Sama juga pada anak-anak nama itu. Oleh hal kalau ada orang namanya tak baik, maka diubah kepada nama yang baik. IC dah tertulis macam tu. Tak apalah, IC kalau tak boleh diubah kekal macam tu, tapi nama itu diubah dengan nama yang baik. Faham dong? Taib. Ini hikmah kenapa nama perlu yang baik. Boleh untuk mencari nama-nama dekat internet, tetapi tidak bergantung dengan hanya sekedar tertulis tanpa kita memastikan daripada orang yang mengerti adakah sebutan betul, nama arti ini betul. Pasal yang tertulis dekat internet ini kita tak tahu siapa yang letak, siapa yang tulis. Kan kalau bila ingin nama-nama yang ingin diberi nama kepada anak laki atau anak perempuan, dirujuk dulu kepada orang yang mengerti, orang yang alim, supaya orang tua memenuhi hak anak dalam memberi nama yang baik. Nah, kemudian anjuran untuk mengucapkan tahniah dan jawaban kepada mereka yang diucap tahniah kepadanya. Maksudnya tahniah di sini dianjurkan kita mengucapkan tahniah untuk hal-hal yang baik dan takziah untuk hal-hal yang bersifat musibah. Tahniah di sini lebih kepada ucapan doa dan harapan yang baik kepada seseorang yang sedang mendapatkan nikmat. Dan takziah adalah berupa doa dan juga kata-kata yang menghibur dan meringankan orang yang sedang berhadapan dengan musibah. Dengan di sini, dengan demikian kita diajarkan dalam Islam untuk punya sifat solidarity dengan saudara-saudara kita pada nikmat dan juga pada musibah. Bila saudara kita mendapatkan nikmat, kita ikut berkongsi gembira dengan mengucapkan tahniah, bukan cemburu, jealous, hasad dan dengki. Banyak orang sekarang bila kawannya, jirannya, kerabatnya mendapatkan nikmat, baik itu rezekinya lebih, pangkatnya lebih tinggi, satu naik pangkat, jirannya tidak, yang satu tukar kereta, jirannya tidak. Jangan kita cemburu dan jealous dengan nikmat yang ada pada orang. Justru kita diperintahkan untuk berkongsi kegembiraan dengan orang lain dan berkongsi kesedihan dengan orang lain. Artinya yang mendapatkan nikmat diucapkan tahniah, yang mendapatkan musibah diucapkan takziah. Dengan begitu elok perhubungan antara satu dengan yang lain dan terselamat daripada fitnahnya syaitan. Fitnah syaitan adalah untuk cucuk, untuk mengadu domba. La yadkhul jannata namam, tak akan masuk syurga orang yang dia panas gitu. Orang yang suka mengadu domba, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul jannata namam atau qattat, yang suka mengadu domba. Ketika salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah tanda orang itu disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, atau apakah cara untuk Allah sayang kepada kita dan orang pun sayang pada kita?" Untuk mendapat sayang daripada Allah Subhanahu wa taala dan mendapat sayang daripada manusia. Maksudnya sayang daripada Allah, redha dari Allah. Sayang daripada Allah, rahmat dari Allah. Sayang daripada manusia, tak ada musuh. Sayang daripada manusia, tak ada masalah dengan orang. Sayang daripada manusia, tak timbul hal-hal yang cemburu daripada orang lain. Macam mana kita nak dapatkan kedua-duanya? Katanya, izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu zuhud di dunia. Zuhud di dunia, merasa puas dengan apa yang diberi oleh Allah, maka Allah akan sayang kepada kamu. Wazhad fima indan nas, hiduplah kamu berkecukupan dengan apa yang kamu miliki berbandingkan dengan apa yang dimiliki oleh orang lain, maka manusia akan sayang kepada kamu. Seseorang akan merasa sensitif bila diusik hartanya. Diusik itu bukan diambil. Diusik itu maksudnya disoal, ditanya. Jadi dia apa pasal dia tanya? Faham dong? Ini awak beli kat mana? Ini mahal ini. Oh ini.
Paham tuh? Jadi dengan demikian orang yang ditanya akan merasa risih, kemudian yang bertanya pun rasa tak puas hati dengan apa yang dia punya sehingga tengok apa orang lain punya. Baik itu jam tangan, baik itu handphone, baik itu kereta, baik itu motosikal, baik itu selipar, baik itu kasut, baik itu cincin, baik itu rumah, baik apa saja nikmat yang ada pada orang. Jangan sekali-kali memandang nikmat pada orang untuk mengukur apa yang ada pada orang dengan diri kita. Faham tum? Galizat fid dunya yuhibbukallah. Hiduplah kamu zuhud di dunia, redha dengan apa yang diberi oleh Allah. Allah sayang kepada kamu. Wazhad fi ma indan nas, dan hiduplah kamu zuhud dengan apa yang dimiliki oleh orang. Tak ingin tak pandang harta orang. Wala tamuddanna aynaka wala tamuddanna aynaka bima mata'na bi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada rasulnya. Katanya, jangan kamu arahkan pandangan mata kamu, wahai Rasulullah Muhammad, kepada orang lain yang diberi nikmat keduniaan. Faham dong? Kadang-kadang ada orang dia jumpa dengan kawannya, silaturahim. Kemudian di ruang tamunya dia nampak karpet baru, nampak di ruang tamunya kursi baru. Balik ke rumah bagi tahu kepada suaminya, bang, kita punya jiran sudah tukar kursi dengan karpet dah. Bila dia tengok apa yang ada pada orang dan diukur dengan apa yang dia punya, maka dia tak akan cukup. Walaupun di rumahnya ada karpet dah, di rumahnya dah ada kursi, tapi karena dia banding dengan karpet baru jiran, kursi baru jiran, dia tak banding kepada orang yang tak punya karpet, dia tak banding kepada orang yang tak punya kursi. Maka disitulah letak orang tak puas hati dengan apa yang dia ada. Mulalah dia sudah timbul nak kumpul duit, nak beli karpet baru, nak beli kursi baru. Pasal apa? Pasal tengok jiran pakai karpet dan kursi baru. Kiaskan ini dengan yang lain, mau handphone baru, mau kereta baru, mau rumah baru, mau cincin baru. Alhasil, bila tak rasa puas dengan apa yang ada, atau sentiasa melihat pada orang yang punya, selagi itu dia tak akan menghargai nikmat yang ada pada dia. Di sini Allah sudah bagi tahu, jangan kamu arahkan pandangan mata kamu, wahai Rasulullah Muhammad, pada kenikmatan dunia yang ada pada orang lain. Faham dong? Jadi bagaimana kita akan melihat kelebihan dan kenikmatan yang ada pada orang lain? Ucapkan jazakallah, masya Allah, alhamdulillah, kereta baru, semoga kereta ini bawa berkat untuk kamu. Rumah baru, semoga rumah ini sentiasa diberkati dan nampak cahayanya dengan Quran, dengan zikir. Tahniah dapat rumah baru, tahniah dapat kereta baru, semoga. Faham dong? Didoakan, katanya fil hadis, kita bahaskan dalam pertemuan yang lalu, kalau seorang itu mendapatkan nikmat yang baru, kereta atau rumah, katanya Allah menas'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma jabaltaha wa jabaltahum alaih wa a'udzubika min syarriha syarri ma fiha wa syarri ma jabaltaha wa jabaltahum alaih. Allah, aku mohon kepada Engkau kebaikan nikmat ini. Kalau kereta-kereta, kalau rumah-rumah, kalau apa saja. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada keburukan barang ini. Keburukannya apa? Sombong, takabur, arogan, ria dengan apa nikmat yang diberi. Itu kok tak ada baiknya pada harta, pada nikmat kalau disikapi dengan sombong dan menunjuk-nunjuk pada orang. Faham tum? Atau hal itu terkena mata orang. Aku minta kebaikan dan aku berlindung, aku minta kepada Allah kebaikan barang ini. Aku berlindung kepada Engkau daripada keburukan barang ini. Mungkin mata orang. Faham dong? Dan dalam hal ini kita menyikapi apa yang ada pada orang, itu adalah rezeki daripada Allah kepada mereka, dan kita berkongsi kegembiraan dan tidak perlu mengukur apa yang ada pada mereka dengan apa yang ada pada kita. Faham dong? Melatihlah diri kita untuk merasa cukup dengan apa yang kita ada dan merasa bersyukur dengan apa yang ada dengan diri kita, tanpa kita menjadikan ukuran dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fi ma indan nas. Karena kita dalam halaqah kita nampak orang lain rajin, orang lain cerdas, jangan jealous, jangan cemburu. Ambil yang baik daripada dia itu. Awak pandailah. Ajarlah bagi nasihat kepada saya macam mana awak boleh cepat paham, macam mana awak itu rajin, macam mana awak istiqamah. Jangan jealous dengan apa yang daripada orang. Orang itu rajin, punya kelebihan itu yang kasih Allah Subhanahu wa taala.
Kenapa mesti cemburu dengan apa yang Allah kasih kepada dia? Seakan-akan kita lebih tahu daripada Allah tentang layaknya orang itu menerima kebaikan tersebut atau tidak. Sehingga dengan kita tidak suka dengan apa yang Allah kasih kepada dia, seakan-akan kita tak suka kepada apa yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Allah bagi rezeki kepada si fulan, kita cemburu, tak senang hati. Yang bagi kepada dia kan Tuhan, Allah yang kasih. Awak duk jelas pasal apa? Adakah awak yang bagi kepada Allah itu harta supaya bagi kepada orang itu? Kita dengan dia sama-sama hamba kepada dia. Was'alullaha min fadlih. Kamu jangan cemburu dengan apa yang Allah kasih pada orang, minta kepada Allah apa yang Allah kasih pada orang itu. Yang kasih pada orang itu adalah Allah Ta'ala. So minta juga kepada dia, ya Allah, aku mohon kepada engkau juga apa yang kau bagi kepada dia, bagi juga kepada aku. Fahim dong hada am yahsudun nasa ala ma atahumullahu min fadlih. Adakah mereka dengki kepada anugerah yang Allah kasih pada orang? Mau orang itu dibagi ilmu, mau dibagi akhlak, mau dibagi harta, mau dibagi apa oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah mau kasih ilmu, Allah punya rezeki, Allah punya. Allah akan mengangkat seorang, dia punya kuasa, tak ada siapa yang atur Allah Ta'ala. Kalau Allah akan beri kepada si fulan harta lebih, kemudian kita tak senang hati. Bukan kita bagi kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah yang doa ini harta bagi kepada si fulan. Allah bagi, kenapa kau bagi kepada si fulan? Kalau kita bagi kepada orang bagi yang tak tepat, kita mungkin boleh kondem pada orang itu. Ini Rabbul Alamin Subhanahu wa taala bagi dengan hikmahnya, dengan kehendaknya, dengan keinginannya, dengan ilmunya. Lalu kita pula yang jelas dengan apa yang kepada orang lain. Ubati hati, rawat diri bila ada jelas tak senang hati dengan orang lain yang diberi nikmat oleh Allah lebih. Bagi tahu kepada dia, hai hati, hai jiwa, ini Allah punya kuasa, dia Tuhan, awak ini hamba kerdil. Faham dong? Dia tahu apa yang dia bagikan, kenapa awak pula yang jelas. Kenapa tidak minta juga kepada dia apa yang Allah kasih kepada dia, kepada orang itu? Minta kepada was'alullaha min fadlih. Faham dong? Wa hakadha, bila seorang mendapatkan cahaya mata, kita datang kepada dia untuk mengucapkan tahniah. Faham dong? Kita punya orang dapat anak laki-laki, kita tak dapat anak laki-laki. Apa pasal dia dapat anak laki-laki, tak dapat? Walau dia dapat anak perempuan, kita tak dapat anak perempuan. Pasal dia dapat, tak senang hati dengan orang itu, pasal dia dapat apa yang kita tak dapat. Mana rasa redha dengan apa yang ditentukan oleh Allah. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u ad-dzukura. Allah itu akan memberikan hebat kepada siapa yang dikehendaki anak laki-laki, atau Allah beri hebat kepada siapa yang dikehendaki anak perempuan. Dengan demikian kita diajarkan untuk punya sifat solidarity pada nikmat dan juga pada musibah. Bila ada orang dapat nikmat, kita kongsi kegembiraan. Bila orang dapat musibah, kita berkongsi kesedihan. Pergi datang, hibur. Lihada kita disunnahkan untuk takziah dan juga tahniah. Faham dong? Katanya di sini dianjurkan mengucapkan tahniah bila ada bayi yang dilahirkan. Kemudian katanya cara mengucapkan tahniah, barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib, barakallahu laka fil mauhub lak wa syakartal wahiba wa ballagha syuddahu wa ruzqta birrahu. Naam, hada semoga Allah memberkati kepada kamu atas hebah yang Allah kasih kepada kamu, yaitu anak. Faham dong? Dan kamu bersyukur kepada Allah dengan rezeki tersebut. Karena bersyukur dengan diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala akan ditambahkan nikmat tersebut. Ditambahkan nikmat anak itu dijaga oleh Allah, ditambahkan nikmat Allah pelihara anak tersebut. Wa ballagha syuddahu, dan semoga anak ini tumbuh dewasa dalam keadaan kuat. Wa ruzqta birrahu, dan semoga engkau diberikan rezeki oleh Allah dengan anak ini berbakti kepada kamu. Itu ucapan tahniah kepada orang tua atau keluarga yang baru mendapat cahaya mata. Faham dong? Tahniah dalam bentuk doa. Wa yustahabbu an yurudda 'alal muhanni, orang yang menerima ucapan tahniah, baik untuk ucapan tahniah secara lisan atau secara tulisan, melalui WhatsApp ke, surat ke, email ke,
Fayaqul barakallahu laka, baraka alaika, au jazakallahu khairan, au razaqakallahu mithlahu, au ajzalallahu thawabak. Kita ucapkan, dia mengucapkan tahniah kepada kita dan mengucapkan barakallahu laka, kita ucapkan kepada dia barakallahu laka wa baraka alaika, atau jazakallahu khairan. Dia doa kepada kita, kita balas doa dengan dia. Faham dong? Gerak. Larangan memberi nama dengan nama yang buruk. Kami riwayatkan di dalam Sahih Muslim daripada Samurah bin Jundab radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tusammiyanna ghulamaka yasaran, wala rabahan, wala najahan, wala aflaha, fa innaka taqulu asamma huwa, fala yakunu fataqulu la innama hunna arba'un, fala tazidunna aliyya." Artinya, engkau janganlah menamakan anakmu Yasar, yakni kiri, Rabat, yakni untung, Najah, yakni berhasil, atau Aflah, yakni gembira. Apabila engkau katakan demikian, apa benar kejadiannya akan demikian? Apabila tidak terjadi demikian, maka engkau katakan tidak, ini adalah 4 nama, kamu janganlah menambahnya lagi. Kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Daud daripada selainnya, daripada riwayat Jabir. Di sana juga terdapat larangan menamakan anak Barakah, berkat. Kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Hurairah, daripada Nabi SAW, baginda bersabda, "Inna akhna'a ismin indallahi ta'ala rajulun tasamma malikal amlak." Artinya, sesungguhnya nama yang paling hina di sisi Allah adalah seseorang menggunakan nama Malikul Amlak, yakni Raja segala raja. Dalam riwayat lain menggunakan lafaz akhna sebagai pengganti akhna. Dalam riwayat Muslim disebutkan, "Aghyadu rajulin 'indallahi yawmal qiyamati wa akhbathu rajulun kana yusamma malikal amlaki la malika illallah." Artinya, orang yang paling dimarahi dan paling hina di sisi Allah adalah seorang menggunakan nama Malikul Amlak, yakni Raja segala raja. Tiada yang memiliki selain Allah. Ulama mengatakan arti akhna dan akhna adalah paling rendah, paling hina dan paling nista. Disebutkan dalam kitab Sahih daripada Sufyan bin Uyainah, dia berkata, Malikul Amlak sama artinya dengan Syahin Shah. Nah, ada nama-nama yang menunjukkan kegagahan dan keperkasaan yang ia dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dilarang seseorang memberikan nama dengan nama yang mencabar kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Seperti Malikul Amlak, atau orang diberi nama Dzul Jalal wal Ikram, la haula wala quwwata illa billah. Faham dong? Atau seorang diberi nama Qahhar. Kalau Abdul Qahhar, oke, jangan diberi nama Qahhar, ada namanya Allah taala. Faham dong? Walau orang diberi nama Jabbar, Abdul Jabbar boleh. Kadang-kadang orang namanya Abdul Jabbar dipanggil Jabbar, la haula wala quwwata illa billah, namanya Allah Subhanahu wa taala. Walau orang namanya Abdul Qahhar dipanggil Qahhar, la haula wala quwwata illa billah, Abdulnya hilang. Faham dong? Kita kalau beri nama ini kan mudah untuk bersingkat. Muhammad panggil Mat. Muhammad nama elok, cantik. Faham dong? Wala apa namanya Fatimah. Tima dia. Mana Tima? Fatimah bang. Kenapa dipanggil Tima? Fatimah. Faham dong? Walihada seseorang itu bila memanggil nama, kalaupun dengan gelaran, jangan sampai gelaran itu tak elok. Ataupun memanggil nama manja, yang tidak lari daripada makna yang sebenar. Di beberapa negara itu ada orang kalau namanya Fatimah dipanggil Battah. Battah itu itik. Jadi tak kena pada nama Fatimah, kan? Wah, ada berkenaan dengan nama, sama juga dengan gelaran, ya. Wala tanabazu bil alqab. Jangan kamu menggunakan gelaran-gelaran yang yang keji atau yang buruk, yang orang tak suka kalau digelari dengan gelaran tersebut. Fulan apa dengan gelarannya?
Kalau dia tak mau, tak suka dengan gelaran fulan si botak contohnya. Kalau dia tak suka dipanggil gelaran, tak boleh kita pakai gelaran itu. Atau gelaran negeri yang dengan tujuan menghina dan merendahkan karena berasal daripada negeri tersebut. Tak boleh. Apa hal yang boleh menyakiti kepada orang lain, maka tidak boleh untuk menggelari dengan gelaran tersebut. Kecuali kalau ia tidak dapat dikenali kecuali dengan gelaran tersebut. Kalau dalam hadis itu kan al-a'raj yang tempak. Memang tak dikenali kecuali dengan gelaran itu untuk litashhir, lisyuhrah, supaya orang tak keliru. Namanya fulan bin fulan, tapi nama itu banyak. Yang mana satu? Bila sebutkan dengan gelaran yang mungkin sedikit dia ada aib, tapi bukan tujuan untuk menghina. Tujuannya adalah untuk ta'rif, supaya orang kenal siapa yang dimaksudkan si fulan itu. Alhamdulillah ta'ala alam bisawab. InsyaAllah kita sambung. Hari ini kita ada musafir. InsyaAllah sambung pada pertemuan akan datang insyaAllah. Al-Fatihah. Assalamualaikum Rasulullah Muhammad bin Abdullah ahli bait ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallam. Nawawi الله درجاته والجنة والسلام من آخر الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا